Koinei te wiki whakamutunga o te kaupapa a ngā whare pukapuka o Tāmaki e kīia nei ko Kia Māia Te Whai. E rua ngā mata o te kaupapa. Tuatahi kia haere ngā tamariki ki ngā whare pukapuka, tuarua kia kaha ake te aruaru a ngā tamariki i te reo Māori me ngā tikanga Māori. I takatū ake a Te Ōkiwa McLean ki te whare pukapuka o te pokapū o Tāmaki kia kite ai e pēhea ana te ahu o te kaupapa. Areare ana ngā taringa rahirahi o ēnei tamariki ki ngā pakiwaitara a te Māori. Ko wai a Tāne tamariki mā? Do you know who Tāne is? Koinei te hōtaka Kia Māia Te Whai i whai ai ēnei tamariki i te whare pukapuka o Manurewa. Ko te tino kaupapa hoki o tēnei hōtaka Māori, Kia Māia Te Whai, he hōtaka e whakamana ana i tō tātou reo rangatira. Nō tērā marama rānō tīmata ai te kaupapa nei, hei whakapakari i te reo Māori ki roto i ngā hōtaka o ngā whare pukapuka o Tāmaki Makaurau. Me te aha, kua rata pai ngā tamariki ki ngā akoranga o roto. I te kite ahau kei te tino āta whakarongo rātou, kei te hiahia rātou ki te mōhio ki te kaupapa o te pūrākau. Can you say rehua in a big voice? Rehua! Yes, rehua. Kei kō tata i te 12,000 tamariki kei raro i tēnei kaupapa reo Māori, he pikinga nama 20 paehēneti mō ngā kaupapa katoa o ngā whare pukapuka o Tāmaki Makaurau. Ā, o ērā tamariki, ko te tamaiti a Serap Chikua. He learn English and he learn this language, Mori language, it's good. Kua rua marama noa iho a ia me tana tamaiti e noho ana i Aotearoa nō Īnia, e whakapono ana ki ngā hua o tēnei hōtaka. And it's a good way to learn each other. If we know the language, then we can understand the feelings of other persons. So it's good thing for the kids. That is why I bring my uh, son is here in the library. Uh, harikoa rātou, uh, he mea tino ataahua ki a rātou, kua kōrero mai ētahi o nā matua, um, pai ki a rātou ki te ako i nā, nā um, mahi Māori. Otirā tēnei hōtaka i te whare pukapuka, he mea whakahoki i te tuhi ā-pukapuka ki te mata o te arero. If we learn language, then it's a good thing for us. More language, we can understand more people. Kia kaha koutou ki te haramai ki nā whare pukapuka, kei konei nā taonga Māori, nā pukapuka Māori, kōpaki Māori, nā mea katoa. Kei konei nā rorohiko, kau e whakamā, kau e mataku, kei konei mātou nā kaimahi Māori hei āwhina i a, i a koutou. Hei te 22 o Kohitātea kati ai ēnei pukapuka o te hōtaka nei. Te Okiwa McLean, Te Karere.